Siema! Dzisiaj na warsztat bierzemy perełkę, zimną oczywiście, winter, i Summersby Elderflower Lime Beer Drink. Czemu akurat te dwa piwa? Ponieważ te dwa piwa przynajmniej to unikalna kompozycja piwa z dziką różą i czarnym mzem bez dodatku konserwantów. Elderflower to jest właśnie czarny bez. Dziki czarny bez. I tak tu pisze. Napój piwny o smaku kwiatu bzu i limonki. Czyli są to bardzo podobne piwa. Generalnie nie zczaiłem podobieństwa. Dopiero znajoma powiedziała mi, jak kupiłem jej to Summersby, że jest bardzo podobny do Perły Winter. A że testowaliśmy Perła Winter wcześniej, sprawdziłem to i faktycznie jest podobna. Flavored Beer, czyli piwo zaprawiane smakiem. Elderflower Lime, czyli limonka i czarny bez. No, jeżeli chodzi o parametry tych piw. Alkoholu w Perle mamy 5%, skład piwo 80, soki jabłkowe i czarny bez 19,9. Aromaty czarny bez, dzika róża, kwas cytrynowy i stevia. O tej stevii już mówiliśmy, to jest podobno jakaś roślinka. A w Summersby napój piwny o smaku kwiatu bzu i limonki, połączenie piwa 45%, czyli tutaj tego piwa jest mniej. I napój o smaku kwiatu bzu i limonki 55%, pasteryzowany, alkohol 4,5%, czyli 0,5% mamy mniej w Summersby. No i jeszcze składniki: woda, piwo, syrop cukrowy, cukier owocowy, regulator, kwas cytrynowy, kwas jabłkowy, aromaty naturalne, sok z limonki z koncentratu 0,5%, substancja konserwująca, sorbian potasu, ekstrakt kwiatu bzu, uwaga, 0,01%, i substancja słodząca, sukraloza. Mega, zawiera słód jęczmienny. No nic, porównajmy to, zobaczmy, jak te dwa piwa smakują i wyglądają. Marnotrawstwo. Takie piwa to mi przypominają szampany owocowe. Wysprzątamy trochę, bo zrobiłem małą plamę. I tak, kolorem jak widać różnią się i to znacznie, ponieważ perełkę mamy różową, a Summersby jest koloru takiego lekko słomianego. Zapach. Zapach jest, powiedziałbym, delikatnie podobny, ponieważ ten jest bardziej słodki, Summersby jest bardziej słodki, a Perła ma taki bliżej nieokreślony zapach, ponieważ nie jest to ani dzika róża na pewno i nie jest też to na pewno kwiat bzu, ponieważ akurat kwiat bzu to wiem jak pachnie. A w smaku? Dość wytrawne. Nie jest to piwo złe, jednakże tak jak wcześniej wspominałem, tutaj jest taki nieokreślony smak. Nie jest to faktycznie ani dziki bez, ale nie jest to też ta dzika róża. To jest takie bardziej piwne niż owocowe. Na pewno nie mogę tego nazwać radlerem, bardziej piwo z sokiem. A Summersby? Summersby
Summersby jest takie słodkie. Summersby jest na pewno takim napojem. Mi to bardzo przypomina szampan. Jest bardzo słodki, bardzo taki smak owocowy. I tak, jeżeli chodzi o te piwa, w cudzysłowiu, częściej kupowałbym perłę. Ale sądząc po smakach kobiet, które wolą słodsze trunki, na pewno wybrałyby te. Ponieważ jest to słodki napój. Ja wiem, czy to można nazwać piwo. Może jest to piwo, tutaj gdzieś pisało, że zawiera słód jęczmienny na końcu. Ale jest to, tak jak wspomniałem, bardziej napój owocowy, przypominający piwo. O, tak to można nazwać. Cenowo na dzień dzisiejszy wypadło to podobnie, ponieważ jedno piwo i drugie piwo kupiłem w cenie do 3 zł. Z tym, że Summersby było z promocji 2,99, a Perła przed Lublinem kupiona również była z promocji. Niestety nie dowiedziałem się, ile kosztuje ona normalnie w sklepie. Jeżeli ktoś wie, bardzo proszę o wpisanie tej informacji w komentarzu. Zapraszam na kolejny test. Trzymajcie się, cześć.